Premie zour li servi so konpiter, telefonn mwa direk, konpagni la. Dir, "Misie, kone ena enn ti problem dan mo konpiter la. Letan mo pe tap mo password koumsa, mo pe trouv mo password, mo pe trouv asterisk, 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 asterisk koumsa." Ti dir, misie la explik li, dir, "Non, misie, asterisk sa, sa nou met sa enn kod pou protez ou mem. Savedir si enn dimoun pe dibout kot ou, zame li pou konn ou password. Ou zis asterisk, li pa pou kone ki ou password. Savedir ou password res enn sekre." Li dir, "Ah, ou pe dir mwa, mem kan dimoun kot mwa, si pa rete?" Li dir, "Me mwa, mo pe dir ou non, mem kan dimoun pa kot mwa isi, mo tape kouma la, ou tap password la, li met asterisk, mem kan pena dimoun isi, li met asterisk." Sa la, se zistwar enn lerwa ki pe marse ek so bann zom dan lafore, pe promne koumsa. E li trouv enn zafer drol terib, sa bizin enn gran vizer mem sa. Li trouv enn fles bouzote, li pik dan enn ron, bann ron, ou dir enn gro, enn tipti, enn ti pa gete la. Sa fles la pik zis pou zis omilie ladan. Se extraordiner sa, sa bizin enn gran vizer terib sa. Lerwa la pe marse, li trouv enn lot pie ankor, li trouv enn ron fles la, omilie pou omilie dan sa ron la. Dir, kisannla kapav pe fer enn zafer extraordiner koumsa? Dan li pe mars, marse, li trouv enn ti garson 13 an par la. Enn fles dan so lame, li pe marse. Li aret garson la, dir, "Garson, ena enn bann zafer mo pe trouve dan lafore partou, lor bann pie, bann gro gro pie sirtou, mo trouv enn ron, ek enn ti ron omilie, mo trouv enn fles omilie pou omilie ladan." Garson la dir, "Wi, mwa mo fer sa." Lerwa la gagn sok, dir, "To mem to fer sa, me kouma to fer sa, to gagn enn don kiksoz?" Dir, "Non, to pe badine twa. Non, to pe badine la twa." Dir, "Non, mo dibout apepre 50 met ar pie la, mo wap koumsa. Ladan enn." Lerwa la dir, "Extraordiner, mo bizin pran twa dan mo larme. Me se enn zafer extraordiner, me kouma to fer sa, to avoy sa exak pou exak dan sa ron la omilie?" Dir, "Misie, letan mo fini avoy fles la kouma, fap, enn distans 50 met kouma, la mo vini desin ron la pito tou. E pou rant omilie, parski ron la mo fer apre, fles la mo fini avoy avan. Mersi, e bonswar."